Dzina langa ndine Nthanda Kanyanda. Nayi nkhani yanga. Abiya. Ndabwera tenga ndalama zanga. Abiya, pepani kwambiri, kungoti mwezi unoza ndivuta kwambiri. Moti fizi ya mwana sindinapereke. Za mwana wanu sandikhudze. Katapira ukadusa mwezi ndalama imakula kumakha interest. Ndiye mundipase 150. Abiya, tizafike pamene kompakana? That's why sindimakonda kupanga business ndi azimayi. Imapangira kuyesana. Ndipase phone. Ndipese limene Ndipase ndalama kapena phone chiyoti ndigwire. Bwanji mbwere mawa. Sister. Sister. Abiya, kumali ndafotokoza kuti mwezi uno zandivuta kwambiri. Sandikhudze. Ndikudziwa ari kuti ndi ndalama yanu. Inu memukadzatenga ndalama dakuzana kuti chani. Mwezi ukati. Ehe. Ndiye simunapereke. Mwezi uno anamba cha. Wachifuwa. Ehe. Ndiye ndalama yakwera. Mundipase katundu kuti ndigwire dzipita. Mundipeze mawa Abiya tichonde. Mawa ndikangobwera satenga ndalama anga sisikhala bwino. Samagolo tulo, yeah. Holy Samala, Samagolo tulo. Mone tanga. Mavaru maglasi mone tanga. Osanga usuna ndeseni. Ama ndiye kuda vigari. Mesa mudala. Mbanzanga. Zango dama ndiro lama isa mzake. Ai, nabereka. Nabereka ndi. Ana rikeko ndio sisi. Yani, sasa ngomwe zitona mazolidikana. Kabwino ndikalanga matosa yamba. Ubangeza ya. Mvula lili fomu ya zachabe. Sina ndi rukoma. Ah ah. Mazugwirizana? Muri jabira kapena? Eh eh. Jabira nazani. Iwe. Drama yangu. Banchi. Iwe. Ndiwe kama zanga. Iwe. Bese zamkhala. Sindifuna ndikuphe. Ungondibatsa ndalama zanga ndikusiya uzipita. Iwe ndalama zanga ungamwanyengere makolezo. Ndalama zanga. Chikavijina chake dzulo chinapanga zachamba. Bwanjisi. Chitsiru ya munthu. Arumauza anthu ali feri mapezeka ndi chamba. Afuna chimene ndi ndani? Chitsiru. Man. Ni bero hearing yetu kuru. Eh, kukweotika nakayukuriso man. Koti, eh akaya. Ona. Jina yake. Yalitio. Banyi magari. Yes. Eh bro. Lakasicha. Eh. Chairman bwana. Chairman, no chairman. Eh. Ali kuti? Okay. Sufuna chairman? Yes. Okay. Ase. Tamva nditangomva ndiwe ukangomwitana. Nditakuya kaya babo ina. Okay. Ndio imeka ipo mpa. Ninja. Ayi. Kubera mfana zebe afuna chairman. Okay. Yeah. Ina yeche. Angodeka pompo ndibwera. Okay, sure. Owesa ndalama zingati? 20,000. Chani? 20 vini. Chamba cha 10 kgs. Ndalama zake zingakhala 20,000. Anthu ena sanandipatse. Ndiye zimundikhudzeni. You have 24 hours. Exactly 24 hours. Ubweretse ndalama zokwanira. Okay, chairman. Ndi ndisi. Che, nyamuka, zibita. Do you think in the banking konde? Anayi musawa basi. Hey! Ndikuti ndalama yanga. Iwe. Ayi sodren mama ndasembule nzakubovu amatipekeze nkoni amati mpira ndimakola ayi so ndifuna mungondipekeze mutiye apo bodu iya ndatopa tatiyeni ayi ndatopa nzanuli mutu utipwetekana ngati kagose uko odwala atu amapita ku chipatala kusukulu kwade mukakhala bwa matu anzanu laswani inu ndiye mundisusacho ndikangutiyeni apo tukoma tamapita iwe anaosodawo ngati iweyo Ndapita. sawabwana anzako kumeneko kulibe zakudya zokwanira lero. Thank you, class, for today. That's all. Jane, bring the books to the staff room. Sina class ndathekwa semester. Endanza kufungira kulapho. Sina viziki kose. Faya. Jini, Ndankuwuza kuti usamapanga chibwana ndi sukulu. Ende ndisingakwatira mkazi wasakuza. Simene ndisamwandilitsia. Yeah, kuti ndikuuze zimenezozo. Simene. Sungakira mwamuna wanga. Siwe type yanga. Waje. Ndakazi wanga iwe ase. Tinoona chamani. Kodi jenda chama namagizana ziyani na bamba mina jesama mtsangalatsa nsaname Ndibona ubuzani. Ndudziwa Jeni Ndudziwa. Tsanzolera riri kupite kuloja kwawo Vane ungabhebha. Kayazima nawe Koma iwe. Chetu ni mwamuna wabwino. Adzakusiya zaone. Ndo zagudano ndiri makapepo school kuja. Todalira kumeta mbali. Opande chicho. Umona ngati mai ako anambogona ndi bambo kokha. Koma Jeni Chani. nkaneke mwayi Chani. Kuzisunga za chani. Besi bwana sokugona ndi munthu kufuna. Kusiyana nkuti adzaita kugwirira ndi njira zanu zamutchire mmadutsazi. Musiyeni mwana vigo athu akunama iwe kadzifutsa munanguza khala mayi akayeso achiwiri. Hey, bobo. Alamu. Odi? Masana Moses. Neswela. Ah. Ndiwasapana ndi mayi ako ti. Oh. Ndekuti iwe ukufika pa apo, iwe ukukhota pakunapo. Apita kuti bese nawe usilira pa. Amati apita kwa Piriyati. Mati akabwereka ngongole kuti akabwese kwa Matiyasi. Ncholinga akatengeso ino takulipira iwe ofisi. Iwo akabwesa ngongole kwino, vakatenga ngongole kwino, kwabwesa kwino, ncholinga akabwerekeso kumeneko. Iwo sangutenga ndama kwa Piriyati yokulipira fees bwana. Mwanawe wagwa msamu. Masiku awo adiyo ya ngongole kwa Matiyasi atha. Ndamopa ti mwina akhuza kwayikira chani interest. Komanso amopa ti mwina azavutitsa chani. Ndena ng'ono ndi mwina akawatenge ngongole kwina akabwese uku nchongoti atengeso ino. Ndoti ngongole sopanoyo idzakhala yopanda chani ino yopanda kenakake pamwambapo. Leo chabwino ndili mkati imwene. Oh, chabwino. Ndapanga chani. Ya fees zinu neni mwezi wa mawa, koma yamane bwenje ndi wiki omweyo. Chabwino. Ama, bwanji muone kodandaula. Napita kwa Piriyati. Oye, nandiuza jadi mai Moses masanaja ntabwera. Tinasemphana. Ndiye muti uchitika ndi chani? Sinawapeze mano ndimo. Tasomera kaya. Masabani. Tasomera kaya. Bwanja mama. Sana ndipasi andi mavuto bweza. Bula mwabatsa. Vuto ndilakuti ndabweka ndalama kwa Mofati kuti bweze kwa Beat. Ndiri kumwezi unono unabweza ndalama kwa Mofati. Olo ntasepa motani singakwanise kulipira ya mayeso fizi yako apa nthawi imodzi ndibweza ngongole kwa Mofati. Ine maganizo zongosiya sikulu lino ndine kuzithandizana pakhoma. Kusikulu ndikhozo zabwereraso nthawi ino. Maganizo achigwanana. Ufuna usiye sikulu udzitani? Uzigulisa mandasi ngati ine? Singakhale ngati ine. Iwe uphunzira sikulu ino ndiyesesa. Ndiyesesa ngati ine. Singakhale ngati ine ogulisa mandasi. Wamba? Jenny ndimafera chisoni. Ora tokala chibuzana lero. Sitingalinyirepo. Kunja kunotukala Samaria chifundo. Samaria, anamira ndi Yesu. Ine koma umadziwa pena ndimamvetsetsa Jenny. Iwe moyo ndovuta. Kuti sikuti ndimapanga sakuti zomwe amapangeti. Komano iye ndo amasiye kwa mkulu kwawo ndiye. Ali ndi udindo ladzangani azibaleke folosi ache. Ina kuyang'aniso za sukulu yake. Munthu apanga bwanji. Uvule ndi uvule. Ngoba ngijustify. Iwe rusu ungazimvetsetsa foti uli ndi makulu ako onse ndipo amakupangira china chilichonse. Olo inetu pano ndimaganiza kuti ndingosiya sukulu ndikathandiza mayi angaje. Organizanso kuti olo ndilazamaliza sukulu. Zapeze degree singazapeze ntchito ndizangokhala. Ndakubwino fizi yanga ija tiyambire restaurant kwake. Ngozisiyani basi. Basi zingolimbikira. Zoma wasizimadziwika. Ngamba zinyani. Amabatsani ndalama. Nzaya. Basi angonduzorera ndiwo. Sinangasema yofuna ndiwo. Iwe kwaje ngodu unapita ndiwo. Ama. Hey. Ndopita tikuwawerenga ine. Koma ndidziwa ali kumumuzika mpowerengapo. Ama ine mbasi wolo chigamu chankhozi werengera. Ndapita ine. Ngadzipita anadzala kumawa inu. Bwanji sonanga mami. Jay sina konzeke zoti tambe zogona naye. Moyo unoro zinthu zinasumaika kunzikira. Nthawi imangokwana yokha. Moti ndikakugwira sokumamva kunyenyesa. Yes. Ndo malo lanji chipinda kuno. Nthanda, ndimakukonda ndipo ndidzakukwatira. Ndikhoza kudikira kuti tizambe zogonana titalowa m'banja, koma palibe kusiyana kulikonse kupanga lero kapena uzapanga mtsogolo. Bwera ndikuonese chikondi changa. Jay ayi. Ayi. Chonde. Tabu je. Patapita nthawi ndinayamba kutengeka ndi zomwe Jay komanso azinzanga amandiuza, ndipo ndinayamba kugonana ndi Jay. Koma chifukwa chosowa uphungu woyenerera pa nkhani zogonana kuchokera kwa anansi komanso abale, ndinapeza kuti ndatenga pathupi. Njira zakulera zinalipo, mauthengaso analipo, koma mmene mauthenga amanenedwera kaya ndi pawailesi paja, kaya ndi m'mabuku, kaya kwina kulikonse koteroko, simene zimakhalira pamaso. Uthenga ukamaperekedwa zimakhala ngati zophweka kuti basi ukangopita ku chipatala kawo zoti ayi ndifuna njira zakulera, kenako akakuonetsa kuti izotenga kadzipita. Ayi simene zimakhalira. Tibuluka inoyo. Nthawi zakuba? Ndimafuna ndizipita njira zakulera. Iweyo? Wakutuma ndi ndani? Alipo. Ulilizana zingati wewe kuzifuna njira zolera? Msinkhu umenewu munayamba kale zogonana mpaka kumafuna njira zakulera. Ndipo azanga ifero kuti masaizi awawawa zogonana zamuna simazidziwa. Nemwati ndi njira yanji yakulera mukuifunayo. Komanso kutenga njira zakulera tsiku lino. Mukamadzafika zaka 20 chizakhala kuti chiberekero chazolowera ndipo muzavutika kubereka. Mwinaso kuti tifufuze ndi abambo amene akupangitsa izizi. Ana la masiku ano patisamaona misinkhu. Koma mudzozo limene akuti anzanga, mudziwa zimenezo. Ndauze kwa. Ndikhoza kuwauza. Malo mupita ku sukulu kuli bize kuyenda mzipatala kumasaka njira zakulera. Tamoni. Size ndiyayira amwana andivunditse. Kwalula ndindi bwanji. Ngole tumaseri kwanu. Kwalula ndachileke. Magrosari ambiri mumapezeka anthu akuluakulu okhaokha ndesu ungapitirire modala. Ukachitika mwayi nthawi zina umatha kupeza munthu wa msinkhu wako, koma ndekuti utchuka dera lonse kuti unakagula makondomu. Anthu mkaziyo adzili ndi hule logona ndi amuna. Ndipo wopetsa zinthu ngati zimenezi, anthu amangopezeka kugonana popanda njira ina iliyonse yozitetezera ku matenda kapena mimba. Can you bring the... Take your seats. Next work is your final grace period. Make sure that you all pay your school fees, or else you are not going to sit for your final examinations. Tanyan, sir. Follow me to my office. Mango kukolola gwafa no anakunamiza anakupusisa anakunamiza anakupusisa ona lero kulira. My Mavuto akutsalira. Ona lero ukulira. Chitonzo chakukulira. Anakunamisa. Iwe wapasa mimba ndani ingamavutika kusakandira kuti galiwa uzidya pakhomo pano kulipira school fees kuti baba usasavutika ngati nogulisa mandazi koma iwe kusala ndi amuna iwe wapasa mimba ndani ngati yake wapasa kuti ndibwezera school report wapasa mimba inayo zona zokuona mene ulilimu ili kuvutika daily kulipira school fees daily kulapira mamawa kuti iwe uzidya pakhomo pano koma chimunga ndibweresere ndi mimba zokuonera iwe zona umanditoka pakhomo pano ineti umanditenga mne zako ineti ndinakhola lako tu iwe ndinakhola lako uzindilemekeza wamva iwe Anakunamiza, anakupusisa, anakunamiza, anakupusisa. Ona lero ukulira, mavuto akutsalira. Ona lero ukulira, chitonzo chakukulira. Anakunamisa, anakupusisa, anakunamiza, anakupusisa. Jen, thamangira. Ndaluka tema discuss banga nawo. Jen, what's going on? And ufunika ndikudziwa zimene zikuchitika pakati pa iweyo ndaka. Jen, ngati akumakuopseza tikhuza kanenera kwa head. Komanso dzizo tikhuza kanenera ku mabungwe, akhuza kuwachotsa ntchito. Jen, ndikhoza. Ukhoza kuphunzira kupanga zako. Jen, simazulubwera. Ndabwera. Pesa wampa mzandoni. Hello? Yes, Chairman. Eh. Ndibanga next week. Eh, sabata mawa ndiyesetsa. Ndiyesetsa kuti sabata mawa zitheke, Chairman. J. Weba. Yes. Jealous. Weba. Yeah, fika nibam. Takuona nikale. Tafika. Pabwera anthu pano abwerera ino. Ndiyeno timve nkhani imene abweretsa. Ndilibe nthawi yotaya, ndatopa. Anthu amwadzo Zavutike ndikufunsa tu baba. Akundidziwa tu Jay. Mukuwadziwa? Akundidziwa. Ngalakudziwa mwana wanga nthanda akundidziwa ineyo. Musavutike nkufunsa. Jay, muziyankha usatitayitse nthawi. Anthuwa abwerera nkhani yayiwemo. Usamakhala sulankhula kumeneko. Nkhani isi yapatali, nkhani ndi yayifupi. Ndabweretsa nthanda uja mwamupasa mimba uja, mmasamala popasana mimba ndapa musamale mwana wanga. Musamale, musamala mwana wanga. Wapereka mimba mwana ngati zophweka. Umusamala mwana wanga, umusamale. Ine singamafurike umalipira mafizi kokuti iwe usikakusena ndi mwana wanga. Umusamale mwana, umusamala mwana wa ine. Ine ndi Jade nakhala pafupifupi miyezi itatu osankhulana ndi bambo ake. Anakhumudwa kwambiri kuona kuti mwana wawo wapereka mimba iwo okhala alangizi, akula mpingo komanso atsogoleri a chitukuko. Amayenera kukhala chitsanzo chabwino m'mudzi mwathu. Kumpingo anavula utumiki komanso anayimitsidwa kukhala wamkulu wa alangizi chifukwa zinangoonetsa kuti akanika kugwira ntchito yawo bwino pokanika kulangiza mwana wawo. Patatha miyezi itatu, bambo Chiukepo anatithamangitsa pa khomo pawo. Mawanga tuno muchokera kuti. Ande mwanditsitsimutsa. Ndicho kamuona Jay. Ndikaona ngati akupita ku school. Ndi pamene mwamtuma kuti akapereke mimba ukanditse manyazi ne m'mudzi muno. Sichoncho, pachewenso unabereka amene osanakwatira. So yamwe. Bambo mukankhula bwanji. Sindombera m'manja zopusa. Ndisadzamvenso kuti unapita kukhumula mwana ameneyo. Mukunama eh? Ndikunama. Ndioneka ngati unama ine. Ndizana madi zenizeni. Tsiku tazamve kuti unayankhulanso ndi jealous. Iye uja anachoka mbali ya khomo lino tsiku limene anachita chiganizo choyamba zogonana. Majumba ya nyumba ndoto. Je, unipweteka na. Majumba ndoto kuti. Zinthu zomwe mwagula khumubano ndalama zake zimayikira kuti. Wamba hule we. Unipweteka. Wamba hule. Uzindiyankha. Ufuna ndiye tizipikisane. Tizipikisana. Jasi, tamusiye. Majumba abwera ndiye. Kuti kuma mpanga zimene zinkazi ali chonche. Kaduma unatenga kuti. Eh? Panga, ulula kapena suulula. Panga, ndalama zili kutiko. Ndalama zili kutiko panga. Ulula kapena suulula. Panga, suku tabanga panga iwe. Tupanga zinthu kuno panga. Kwanena ngena kali kwanse? Sakuyankhula boss. Think ndodelera. Ndiwe ntchito yako chani. Iwe. Ndunena panopo. Anyamata ali kwano. Akucheza ndi makolo ako. Lero lindika mulungu kako kokunkhula bwanji. Tangomuimbira foni Diki. Udziwa zimene atakachite. Pokungolatu. She's still a patient. Panga tamayankha. Ando ndi khungulu losalala. Anza kuti nakula muwawa. Malibe khungulu losalala chonchi nthawi imene ndinkakula. Kapena ufuna ulione khungulu limene nali nalo ine. Chairman. Payaka. Ndulula. Pepani, achama ndulula. Chama, bora. Okay, kill him. Let's go. Kumalisetsa kudya kenakake ndamuwa mmunga chifukwa masamba bora mumimba muli kenakake mamva ndithu bwerani andiperekeza chimenyewa Tikanaenda rukoma. Aya kumani Abwino matathokoza kuti munabwera. Zomwambira mutsale bwino ere bwino. Zimaoneka zosadamdaulitsa anthu achiyepera akamakwatulana okhaokha. Koma nthawi zambiri achinyamata ambiri amapanga maubwenzi chifukwa chosangalatsidwa. Pali kusiyana kwakukulu pakati pa kukonda ndi kusangalatsidwa. Anthu achiyepere ambiri amangokhala osangalala kuchita zinthu, koma si onse amene amapanga chinthu chifukwa achikondayi. Ndi chifukwa chake munthu kamakulu umakhala kusinthasintha zochita zomwe ungazione zabwino lero sizingadza kusangalatse pamawa. Banja si chikondi chokha, banja si ndalama zokha. Pali zinthu zambiri zomwe munthu umayenera kuwunikiridwa usanapange chisankho cholowa m'banja kapena kukhala ndi ana. Ama, ine uri mukuonesa ngati muli ndi nkhani. Chilipo chomwe mufuna mundiuze kapena? Inaisetsa kambana ubambawo kuti akukhulupireni koma alemetsa nkhwangwa pamwala. Bambo ukapeza ntchito Blantyre tisamuka wiki yamawa. Ukule tsopano je chilichonse chomwe ungachite upange molimbika. Kalikonse kamene ungapeze kumadya kena kumasunga kuti mupite chitsogolo. Mundima Tikumva ma. Kumapanga kalikonse ndi mphamvu zonse osamapanga zibwana. Mapa Mundimva Tikumva ma. Tena Akubana kunasiya yo. Hey. Hey. Chakudya yanga chili kuti? Kulibe chakudya. Iwe Jay, kuchipatala nandizoli ndizidye ine Timangomanga ukhale uthamanga, BP yanga ikumakwera, pena sindimaona chidima ndikangokhala. Ah, iwe. Kodi mesa kwanu kuli kwa ndalama iwe? Ukuleka kupita ukatenga ndalamazo bwanji? Ah. Ndaganiza zoti ndisiye sukulu ndiyambe geni. Banthano. Ndidzoti ndinapangisa ndine kuti tipezeke m'mavuto otero. Tikanadikira kuti tifike pozidalira tokha. Moyo uno zinthu zina sumachitokonzekera. Nthawi imangokwana yokha. Si choncho? Sungalime mango kukolole guafa no anakunamiza anakupusisa. Inu tasiyana amayotopa kakhale pasuko koma nditoledwa tumudziwa Siyira kompana ndani. Ndipoto nzako jenuko amuyotsa sukulu akandodonso ntchito yachotsa. Inaluko simenera anatula nkhani ati jena apanga chipesi ndanga. Nkhani inavutatu ndipo imfa iyi akandodo aja sizana chibwezi ya jeni yekhale plasi ina iliyonse anali chibwezi ankaoneka ndipo anasiya sofazi. Ile kwa zetu zina alibe manyazi ya jeni ndalipo koma heda aja alipo ndomwe aja No, solo wanapenda wewe. Masaba? Ajay, mwakulenda. Pakana mwasera? Acho gari. Adadi. Mugule zofunika zomwe zingawanire ndalama. Jonda, Davida, kanga limanga bwino. Mtalo mwego. Mutao Jade. Ah, yes. Ona lero kulira mavuto akutsalira. Ona lero kulira chitonzo chakukulira anakunamisa anakupusisa anakunamiza anakupusisa. Chairman, Chairman, pepani Chairman, Chairman, pepani kwambiri mungondipasa malo ukandilongosola. Achera, Chairman, mungondidikirako mawa. Chairman, mukulakwitsa koma Chairman. Chairman, Chairman, mukulakwitsa kuba, mukulakwitsa. Chairman, Chairman, Chairman. Pepana Chairman. No! Chairman, pepana Chairman. Sungalime mango kukolole guafa no anakunamiza. Anakupusisa, anakunamiza, anakupusisa. Ona lero ukulira, mavuto akutsalira. Ona lero ukulira, chitonzo chakukulira. Anakunamisa, anakupusisa, anakunamiza, anakupusisa. Kuchokera tsiku limenelo Jason namuonenso. Ndinakumana ndi zovuta zambiri pobereka. Mwana wanga anabadwa masiku osakwana. Anandionjezera njira yoberekera ndipo inakula kwambiri. Ndinakhala miyezi iwiri ndikukanika kukhala pasi chifukwa cha kuonjezeredwa kwa njirayi. Anandipezanso ndi matenda otchedwa preeclampsia, omwe amapangika pamene kuthamanga kwa magazi kwaononga mitsempha yopita ku chiwindi, ku ubongo, ku impsyo komanso mapapu. Izi zinapangitsa kuti ziwalo zanga zambiri zife, zomwe zimapangitsa kuti ndizikomoka pafupipafupi. Ndinakhala chikomokere kwa masabata awiri. Apa ndipo pomwe ndinazindikira kuti akamati mayi wapakati amatanthauza pakati pa moyo ndi imfa. Mwana wanga atabadwa moyo unamvuta. Ngakhale ndimalimbikira, bizinesi simakwera chifukwa panali zambiri zomwe zimachotsedwapo kusiyana ndi kulowetsa. Ndinaswa mtengo wogwira. Anakupusisa, ona lero ukulira, mavuto akutsalira. Ona lero ukulira, chitonzo chakukulira. Anakunamisa, anakupusisa, anakunamiza, anakupusisa. Umavuta bwanji? Iwe ine si mkazi wa thumwa zomve ndatufuna mkazi wa chipambiro katenge winoko. Okay. Tiwangale mchiba. Ndabwe mara. Okay. Tipange chonchi. Undigona mawe kabwena. Tanda! Oh, Jane! Basi niwangukhalira kumaganya pamene ndipeze chochitapo ndimagwira penanso matasona sabata ija kusapeza chochitapo leero ndadutsa zinthu zambiri Jeni, zambiri. Zinaso singazikambi. Madziwa vina mangu yakakana nkudzipa. Koma udzipha ndi mwana unakasiyira ndani? Basi anthu achifunda akanamutenga. Moyo sulungani. Kosaka. Jeni usavutike ndapanga kale chisankho ine. Ndinakhudzidwa kumva izi kuchoka pakamwa pa Nthanda. I felt bad. For the second time, ndinali influence yoyipa pa moyo wake. Pa nthawi imeneyi, ndinalakalaka nditabwerera m'mbuyo kuti mwina ndikadzale mbewu zatsopano. Mbewu zomwe zokolola zake zinakakhala zabwino. Moyo supanganika. Koma mbewu zokolola umayita kusankha. Undisunga mpaka liti Jeni? Mwana wanga uja akukula ndipo pompano kwene utayambe sukulu. Umadziwa bizinesi yochotsa kuchina chilichonse pomponi simagwira? Thanda, ndikumvetsetsa zimene ukunena. Koma chonde usapite njira imeneyi. Ndiupeza njira yabwino kuti uthandizike ndi mwana wako. Jeni, ukule kuzipezera wekha njira yabwino bwa. Ndipo ukudziwa ndikangotoka chitseko ichichi, ndikukapeza chimbambo choti chidzindithandizira mwana wanga. Iwe sizophweka yoncho mve. Zinakhala yoncho sibwezi kuli mahula apabala kunjawo. Kuli matenda Nthanda kunjawo. Iwe umadwa matenda anji? Nthanda. Chipande ineyo kukuza kuti uyambe kugona ndi Jay. Mwina bwezi pano pa Jay ali moyo. Mwina bwezi zonse zisanachitika, mwina bwezi welero luwimba lokoma. Iwe unatenga mimba ine sinatenge mimba. Mwayikusiyana utha kupita ukamba kuyenda kunjako ndikutenga matenda yayo lomwe ine ndinakali kuno bwino. Kuli zambiri kunjako Nthanda. Anthu sangangokuthandiza masiku ano. Alesi amafuna cholowa pa moyo wanzawo. Ndikuthandiza ndikhala cholowa chako ineyo. Jeni anasanduka kholo langa. Amayesetsa kusamalira ine ndi mwana wanga. Amagwira ntchito usana ndi usiku kuyesetsa kuti apeze zoyenera pa khomo. Ndiko achepa komweko ndinabwerera ku sukulu. Ndinali osangalala kubwereranso ku sukulu. Ndipo kuyambira tsiku loyambirira ku sukulu ndinalimbikira ndi nzeru zanga zonse. Ndinalowa mabungwe achinyamata ku sukulu. Chifukwa cha nkhani yanga, chidwi changa komanso kulimbikira kwanga, aboma ndi mabungwe ena anandithandiza kulipira school fees yanga komanso ya mwana wanga. Nditamaliza sukulu, ndinayamba ntchito ku bungwe lomwe linkandithandiza ngati Children's Welfare Officer. Ndimayang'anira project yotchedwa Nsuleni, yomwe cholinga chake ndikuchepetsa chiwerengero cha ana otenga pathupi ali pa sukulu, komanso kulimbikitsa atsikana kuti alimbikire maphunziro awo. Jane anatsegula shopu yogulitsa zovala za akwati ndipo ali ndi mabranchi mu zigawo zonse zitatu za dziko la Malawi. Mvura igwa, mvura igwa, igwere kona. Mvura igwa, mvura igwa, igwere kona. Molemi anazala mbeu zake kuti akolole yoyo. Na ukalauza munda wache yoyo kuti akolole yoyo. Misinje ya uma zisime za uma komali mabe. Dawi nayo ija kumali kilabi. Mvura igwa, mvura.